Son los mangos más grandes que he visto, vean. Nunca ves lichis. No manches, qué chido. Oh, coffee. No manches, aquí de verdad nunca había visto tanta cosa. ¿Cuánto el pinche mango? Pinche mangote, ¿era? Así se piden las cosas. La gente me dice, ay, ¿cómo le hago para entenderles? No les hablo, y si les hablo, pues si me entienden, bueno, y si no, pues también. Señora, pásale.